Kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng tơlơi ruă ruê, ta ƀuh hơm ta, lu tơlơi truh, hăng tơlơi ƀơi lŏn ala anai met wa ayŏng adơi ah, ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê, hăng tơlơi phiăn kơ leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip grăp mơnit mông, kiăng kơ ta thâo, met wa ta ƀuh, thâo phiăn, ƀuh pơklă. Yua anŭn tơlơi hơdip anai met wa. Anai kâo pap ñe ayŏng adơi ah, kâo tŭ kra ƀang anai mă, tŭ pŏk lĕ mă anai dơ̆ng. Kâo điều chỉnh kơ lĕ mă anai ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh, lu črăn lan kơ ană ƀôn sang ta đa pơmĭn, abih bang bruă. Mơ̆ng lĕ hrăm hră kiăng kơ ngă anai, mơ̆ng đaŏ kiăng kơ mục sư yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi hmâo tơlơi ruă ruê dua ayŏng adơi tlâo pă čô hăng tơlơi pơblang kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Yua anŭn ñu lĕ anai mơ̆ng ta thâo laih, hăng tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi čang rơmang. Samơ̆ ta ană čang rơmang mơ̆, ƀôdah ñu lĕ, ta lĕ ƀu kiăng ngă ôh, ta hmâo ƀơ̆ng. Ta ngă mơ̆n ta hmâo ƀơ̆ng mơi wa. Abih bang bruă. Anŭn ñu pơhmutu kâo lĕ rĭm čô ta thâo ta ƀuh hơdip lŏn anai, rơnŭk ta anai anai. Rơnŭk tơlơi plŏm ƀlŏr. Rơnŭk tơlơi pơđĭ pô, rơnŭk tơlơi mơgao. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă. Yua hơget mơi kiăng lĕ rơnŭk mơgao lĕ, ră anai ta ƀuh lu mơnuih kiăng djơ̆ hăng pơhiăp Ơi Adai, ñu prăk kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Tơlơi răm rai, tơlơi rŭng răng, tơlơi pơčut tơdruă, tơlơi pơkah phung. Jing rơnŭk anai. Samơ̆ rơnŭk anai ta ƀu, ta thâo laih kơ anŭn, ta ƀu thâo răng kơ ta pô hmâo phara ôh, ta jing lĕ mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn ayŏng adơi met wa. Ih lăng rơnŭk anai. Abih bang ră. Brơi ih ƀuh klă. Rơnŭk ta anai tui mơi ƀuh sem pơñen anŭn, amĭ lui ană. Ayŏng lui adơi mơ̆n. Yua hiư̆m pă, yua abih bang bruă kiăng kơ tơlơi hơdip, tơlơi hơdip anai hơdip răm rai. Tơlơi hơdip anai ră kiăng tơlơi rơnŭk tơlơi pơđĭ pô, lu bruă kơ pơkŏn. Yua anŭn anai ñu hlơi pô hmâo pran jua pơngač, hlơi hmâo pran jua ŭn tŭ ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuh rĭm čô wơ̆t kơnung djuai ta, wơ̆t sang anŏ plơi pla met wa khua mơdôn ta dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t pơ anih lŏn čar tơpơngư. Ta hơđăp dih. Ñu ơ mơ̆, tơlơi ih thâo, ñu ƀu ơ ôh. Ñu ơ ih hăng tơlơi mlŭk, ñu ơ ih ñu kiăng ñu thâo jih jang. Yua anŭn yơh bruă sa boh sang anŏ. Tơdah ta boh sang anŏ, tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo pran jua tơlơi luă gŭ, hiư̆m pă, sa čô. Sa čô riao mơ̆ng, anai yơh, riao pơñan, đơi lĕ. Sa čô kơnă sơi. Dua ñu anăm ak tih hmâo kŏng ai, sosel đôč. Anai ñu hmâo tơlơi djơ̆ anai. Samơ̆ sa čô riao mơ̆ng, čô hil mơ̆, sa čô brŭk, sa čô yua hơget lĕ, ih ƀu riao, riao tŏng kŏl lĕ. Yua abih bang mơnuih ta bruă kơ mơdê mơdê laih, phara laih. Yua anŭn tơlơi anai hmâo tŭ kơ tơlơi hơdip ta, ta ƀuh kơ tơlơi ring gah ta mơ̆ng tơlơi hơdip ta anŭn. Ring gah anŭn lu tơlơi rŭng. Yua dah abih bang hăng tơlơi pơđĭ pô, hăng tơlơi kiăng ƀơ̆ng đôč, ƀu kiăng bruă ngă ôh. Tha sa thâo yua mưč kơ arăng đôč jing met wa. Anŭn tơlơi yua mưč anŭn kơtŭ yua kơ ta pô lĕ tơdah ta mưč. Hmâo yua sa mơta lĕ kơtŭ. Anŭn ñu lĕ anai kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, ñu iâu hy vọng. Ñu iâu có thể giúp ích những gì đã hy vọng. Anŭn ta thâo tơlơi anai tơlơi čang rơmang hơget tŭ yua kơ ta pô, ta khŏm Yuan iâu nhịn nhục. Tih hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn ñu lĕ lu mơnuih hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt, laih dơ̆ng hăng tơlơi hil nač. Tơdah ñu iâu hăng tơlơi hil nač. Yua kơ bruă tơlơi truh kơ ñu ring gah. Anŭn tơ kâo hmâo pô ayŏng adơi, kâo pô mơ̆, kâo juăt ngui kuah tlam, ruă ruê kơ tơlơi mơñum kơphê mbĭt. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang, tui kơ mơi dŏ anih tơnap anai. Ih thâo laih mơi dŏ anih tơnap anai lĕ, hiư̆m pă, ih mă bruă, huĭ mơ̆. Yua kơ huĭ, huĭ kơnuk kơna, huĭ công an, police, ñu mă, mơi dŏ tị nạn. Ih thâo laih mơ̆ng hră, ñu iâu Liên Hiệp Quốc kiă kriê, tơ mơi dŏ anih anai lĕ, ih ƀu dưi mă bruă ôh. Ƀat ñu brơi ih ñu iâu chứng minh ñu anŭn. Việt Nam ta lĕ chứng minh. Thái lĕ ƀat. Chứng minh ih anŭn ƀu djơ̆ chứng minh ñu brơi ih mă bruă ôh, ih jing ƀu djơ̆ mơnuih Thái ôh jing. Ih mơnuih jing ñu iâu tị nạn, ih lánh nạn đôč. Anŭn ih dŏ kơnơ̆ng dŏ kơdŏp đôč jing. Ƀă ñu anŭn. Ñu kăp. Ha thŭn hơwăt ih nao plih. Ƀă ñu anŭn. Pơ tơdah ih lĕ ƀu mă bruă ôh. Sĭ ih hmâo tuh prăk sang lĕ. Sĭ ih hmâo tuh prăk ia lĕ. Arăng djru khả năng arăng djru mơ̆, arăng djru ƀu djơ̆ arăng djru mơ̆ ta lĕ. Yuan pia tơ a đen yet anŭn. Hmâo ôh. Lu ƀiă ñu mơtô ñu mơ̆ng anŭn prăk sang ih mơtô dah ih dŏ Việt Nam anŭn. 1 triệu ha blan. Ñu hmâo djru ih 1 triệu, ñu djru mơ̆ 500 yơh, ñu djru ih, ƀu yơh. 500 yơh ñu djru ih. Ƀu 500 tơ ih mă. Yua anŭn met wa, mơ̆ng kơ tơlơi anai mơi kiăng tơlơi čun biă. Anŭn đơđa lĕ mơi dŏ anai, kâo dŏ anai ƀu kiăng kâo mă bruă ră ôh. Pơ dah ƀu kiăng mă bruă, ƀu dăp mă bruă ră sĭ thâo hmâo prăk tla sang. Hiư̆m pă ih hmâo prăk ia mơñum, blơi ia mơñum lĕ. Yua dŏ čar arăng anai lĕ, hăng tơlơi phiăn met wa. Čar arăng anai ih ƀuh lu. Tui kơ mơ̆ ră ruai lu wăt, ih riam rơkai, riam rơngan prăk mơ̆. Nao sang ia prăk mơ̆, mơnơi ia prăk mơ̆, lĕ ih mơñum ia prăk mơ̆. Ia ƀu djơ̆ mơñum ia. Tui ta dŏ lŏn čar tơpơngơ̆t tih ôh. Ih čroh soh ia čroh hnoh yơh. Yua anŭn, ih anai soh ia čroh hnoh. Tơpă anai nao kuač, kuač mă ia. Ia anŭn kuač ƀơi čuah anai tuah ia ih tui mơñum mơ̆. Samơ̆ čar arăng anai ƀu mơsĕ tơ anŭn. Ih ƀu thâo mơñum ôh ia. Ia dŏ čroh hnoh anŭn. Soh mrô yơh. Ia hiư̆m pă ih mơñum, mơñum ia mơ̆ng ñu tơm lŏ tuai, thŭk tuai lian. Ƀu dŏ čar Thái. Ih anai soh mă anŭn yơh, đe lĕ anai djăt. Anai trôč mă anŭn yơh, heo hlâo ih trôč hiư̆m pă, ih čih prăk mơ̆n. Ñu prăk khăng anŭn. Črê, gah črê lĕ prăk kăk. Rơnŭk đưm rơ prăk klang. Ñu khăng ñu. Pơ lăm, sa ih čih kơ mia prăk. Mia prăk ñu hmâo lĕ ha lit. 2 lit lăm mia prăk anŭn. Ih tĭng lăm ha hrơi ih mơñum tơm lit. Ha hrơi. Ih ƀuh yơh. Tơ ih ñu čih mia prăk ƀu djăp. Ôh, ih ƀu čih 10 prăk ƀôdah 15 prăk. Đa lĕ ha boh sang ha hrơi mơñum đa, anŭn sang pă mia čô lĕ ha hrơi mơñum đa. 10 lit, 2 lit, 3 lit. Đa mơñum biă anŭn. Đa mơ̆ng kơdŭt git giai, git giai dŏng ƀing tuai đa lĕ mơñum đa 10 tơm lit đa. Čŏk ngui. Prăk sa đôč. Yua anŭn abih bang tơlơi hơdip ta anŭn, tơdah ta hmâo bruă mă ôh. Ta ƀu mơneč ôh mơ̆ng tơlơi anŭn, anŭn abih bang bruă tơlơi hơdip ta khŏm hmâo mơneč. Arăng djru ta lĕ ƀu djơ̆ djru hoàn toàn 100% mơ̆ ôh. Arăng djru ih, arăng brơi lông ih hiư̆m pă pran jua ih, ih tŭ gir mơ̆. Anŭn mơi hmâo găp, ruă ruê pơ̆ tlao, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ta lĕ, đa lĕ. Hiư̆m pă kiăng ƀu kiăng mă bruă ôh kiăng arăng djru. Đa lĕ mĭn lĕ ngă, thâo Thái ƀơi ngă mục sư mơ̆ tơ ñu. Kiăng arăng djru mơ̆n ai arăng kơpŭ kơ ñu hmâo prăk tŭ sang hiư̆m. Anŭn mơi hmâo ruă ruê anŭn hiư̆m prăk sang ñu, ñu thâo krăn mục sư đah. Ñu thâo krăn mục sư. Prăk sang ñu thâo krăn ih mơdôn hă, ñu thâo krăn ih tha, ñu thâo ôh. Ñu kơ blan, rĭm blan, ñu mă ih prăk sang ih. Pơ ih lĕ ih ƀu kiăng mă bruă ôh, ih ƀu kiăng mơneč ôh, ih hơdip yơh ih lĕ. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anai kâo ƀu djơ̆ ruê, tơlơi mơ̆ng dŏ Thái anai met wa ayŏng adơi. Wơ̆t pơ dŏ ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi tơ kơ mă mơ̆ kơ hmâo. Samơ̆ mă anai hiư̆m pă. Ta ƀuh ta mă yơh mơ̆ pơhil nač pơƀuah kơ ta mơ̆ ôh. Ta mă ta thâo mưn kơ ta pô, ta anăm kơnang kơ arăng lu đôč. Arăng djru kơ ta kơ Yuan, Yuan yua anŭn ƀuh mơ̆ 100% chỉ có 50. Thậm chí ta lĕ anŭn 20% đôč arăng djru ta ayŏng adơi met wa. Arăng mơ̆ djru ih tuh tuh. Arăng ta lĕ djơ̆ mơnuih phŭn arăng ôh. Ta jing mơnuih tuai mơnuih đơi kơdŏp. Arăng lăng ta ai mang đôč đač đôč. Arăng djru ta. Kâo pơhmutu ta nao sang anŏ arăng. Ta ană biă, ih ƀuh ană biă ta nao sang arăng. Pơ ană biă ñu pô ñu brơi mơdê mơ̆, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai yơh, ƀañ hiam sai klă. Pơ ta ană, đa lă ană ta mơnuih ană pơkŏn đôč nao, pơ ta ană hiư̆m pă, ih brơi mơ̆ sai hiam mơ̆ ôh. Ih brơi tăp năng asơi ană ñu ƀu pih huă anŭn ñu brơi kơ ta. Yua anŭn anai, anŭn ta hơdip ta mă mơ̆ng tơlơi anŭn ta áp dụng kơ ta pô ta dŏ čar arăng tơ anŭn anai. Sa ta khŏm hmâo mơneč mơ̆, pơ ta khŏm gir mă bruă. Leh ta khŏm pơñen, kơ pơ bruă ta ngă. Ră anai ih lĕ ih kiăng ngă mục sư dŏ anai ka hmâo ôh. Mục sư ñu prăk sang ñu thâo krăn mục sư ôh, rĭm blan ih khŏm hmâo yơh. Tơlơi hơdip grăp mơnit mông ñu thâo krăn ih khua ôh, khŏm rĭm blan ih khŏm tuh. Ia mơñum ih. Ih khŏm blơi kah mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi brơi ih đuaĭ đač ôh. Yua dah ta hơdip mơla anŭn yua ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi tlaih čun, hăng tơlơi gêh gal kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ră anai. Anŭn ñu lĕ anai kâo yua dah lu mơnuih ƀuh ayŏng adơi ah met wa, anŭn kâo kiăng tlaih čun hăng tơlơi čuh lum, kiăng ta thâo pơñen ƀuh klă ñu iâu giải đáp thắc mắc sự sống của con người ñu iâu. Anŭn ñu lĕ anai nhiều người cảm thấy chán nản hoặc thậm chí tức giận khi chứng kiến những gì xảy ra xung quanh. Một số người đấu tranh để có cải thiện tình hình hay xem trong cuộc sống thường ngày của những người đã sống. Ih ƀuh yơh. Lu lu mơnuih hăng tơlơi ta dŏ brŏk ƀuah ta năng ta rŭng răng. Yua dah ta ƀu thâo giải đáp ôh kơ tơlơi hơdip ta. Ta mĭn lĕ kâo mục sư. Kâo kiăng ngă bruă, kâo kơnơ̆ng kâo pŭ Ơi Adai yơh, kơnơ̆ng ruă ruai tơlơi pơhiam yơh. Djơ̆ yơh mục sư tơlơi ruă ruai tơlơi pơhiam sat lĕ djơ̆ yơh. Pơ ih mục sư lĕ ih khŏm hmâo sat nao hmâo ană biă ih. Ih nao ruă ruai sang plơi anai plơi adih, kơnơ̆ng kiăng boh tian ih yơh. Pơ ană biă ih lĕ, sang dŏ ih lĕ. Yua anŭn. Ană biă ih sang dŏ ih lĕ anŭn ih khŏm tuh. Yua anŭn ayŏng adơi ah met wa. Ih khŏm tuh yơh. Anŭn ih khŏm hmâo prăk mơ̆. Prăk sang, prăk ia, prăk dêh. Prăk lu prăk. Ta hơdip mơla anai. Yua hăng tơlơi prăk mơ̆n. Yua anŭn. Kơnơ̆ng ih ruă ruai, kơnơ̆ng arăng hmư̆ hơčŏ ih, arăng ƀu hmư̆ tơlơi pơhiăp ană biă ih dŏng anai yơh. Yua anŭn tui mơi ruă ruai hiư̆m anŭn ta hơdip mơla anai lĕ. Tơlơi anŭn mơnuih lŏn ala ñu thâo krăn ih mục sư ôh, ăt prăk mơ̆, ih dŏ sang ih khŏm tuh prăk. Yua tơlơi prăk sang anŭn. Ñu ƀu thâo krăn ih mục sư, kăn thâo krăn ih ruă duăm lĕ, djơ̆ blan ñu mă ih ñu. Yua anŭn, kơnơ̆ng Ơi Adai yơh brơi tơlơi mơyun kơ ta, ƀu hmâo rơngiă sa mơta kơ ayŏng adơi. Yua anŭn anai. Anŭn ñu lĕ hãy xem lời hứa của Kinh Thánh về một tương lai tốt đẹp hơn, giúp ích cho người ta như nhau, như thế nào ngay bây giờ. Rồi thảo luận các câu hỏi bên dưới. Ih ƀuh. Anŭn ta thảo luận abih bang bruă ta kiăng thâo pơñen, kơnơ̆ng Ơi Adai yơh. Ñu lĕ abih bang bruă brơi đuaĭ đač. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ anai, tui hăng tơlơi phiăn ñu lĕ niềm hy vọng trong Kinh Thánh về tương lai có thể giúp chúng ta vượt qua sự chán nản và giữ được niềm vui dù gặp vấn đề. Anŭn ñu lĕ hră pơrơđah Yuan pia hră Châm Ngôn. Jơlan 17, črăn 22. Hră Rôm, jơlan 12, črăn 12 mơ̆n. Rồi thảo luận các câu hỏi sau. Bạn nghĩ hy vọng trong Kinh Thánh có thể giúp ích cho bạn bây giờ không? Tại sao bạn nghĩ vậy? Abih bang kơ tơlơi đaŏ, ƀing ta hmâo tơlơi, lu yua ta sel tơlơi đaŏ. Tơdah ta ƀu hmâo pơñen, ta ƀu hmâo pơñen, lăng ôh tơlơi hơdip ta ƀu hmâo la lu tơlơi rŭng. Ih anăm pơmĭn ôh, ih lĕ ƀing drŏng ih hmâo lu rŭng răng, ƀing drŏng ih rŭng răng lu hloh kơ anŭn. Ƀing drŏng ih thâo mơ̆? Ƀing drŏng ñu pơmĭn prăk kơ̆t ñu kiăng ngă hrơi mơgi. Lĕ prăk ñu hiư̆m pă ñu brơi tơbiă ñu kiăng hmâo bơnga kơ lĕ dơ̆ng. Pơ ƀing mơnuih ƀun rin lĕ hiư̆m pă kơ̆t ñu mĭn, ñu mĭn hiư̆m pă kiăng hmâo ƀơ̆ng kơ tlam đôč. Hmâo hrơi mơgi, mơak hrơi mơgi, hmâo kơdih, mơak hrơi mơgi. Tơdah ôh hmâo ñu pơmĭn ñu rŭng răng yơh. Pơ phung hơđeh lĕ plŭt mơ̆ng tian amĭ ñu kơ ñu ngă. Pă ñu hia yơh. Ñu kiăng mem amĭ ñu. Wơ̆t mơnuih prŏng hmâo pha ră. Anŭn hmâo tơlơi rŭng răng samơ̆ abih bang ta thâo laih tơlơi rŭng răng hiư̆m pă ta ngă. Anŭn hmâo sa pŏk hră anai ñu yua giải đáp thắc mắc cuộc sống con người dựa vào trong Kinh Thánh, amăng pơhiăp Ơi Adai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kâo tơlơi ră ruai anai lu tơlơi pơhing kâo ră anai ƀă anih lŏn čar Việt Nam dih hmâo ră ruai kơ tơlơi rŭng răng, yua kơ tơlơi čang rơmang. Đa lĕ mĕt wa, đa păng kơ mĕt, đa păng kơ wa, dŏ čar Mi dih, hiư̆m pă lĕ pô anai mă bruă pô hlơi khua ta, pô hlơi phŭn ta. Anŭn kâo lĕ anai mĕt wa, ƀu hmâo pô hlơi khua. Yua hơget kâo lĕ kiăng ƀu hmâo pô hlơi khua lĕ. Yua dah anai ră anai pơplŏng tŭ đuaĭ. Ră anai ană ƀôn sang ta ih khua. Ƀing dŏ wơ̆t kơ mơi dŏ pơ čar Thái, wơ̆t ayŏng adơi dŏ čar Mi dih, dah ih lĕ ơ khua anai, ơ khua dih. Ñu ka ƀu rơngiă ih sĭt kơ thâo hmâo khua. Ih iâu wa met. Djơ̆ yơh. Pơ ih iâu ơi khua, khua kiă kriê lŏn čar, pơ kơ kiă kriê pă lĕ. Kơ blŏng tŏk đuaĭ mơ̆, ih iâu kơ khua hmâo phara ih kiăng pơdjai kơ. Yua kơ lĕ, ih lĕ khua anŭn kông kơnai, kông sản ñu thâo, ô, pô anai khua. Kơ thâo rơngiă jrao anŭn yơh yơh. Anŭn mĕt wa, arăng pơdjai kơ, kơdih tơ ih hmâo khua ih dơ̆ng, khua ih djai lĕ. Ană plơi pla khua. Yua anŭn. Wơ̆t ih dŏ hơnai kar kaĭ mơ̆n tơ ayŏng adơi plơi pla mơ̆n dŏ pơ Thái anai, wơ̆t dŏ pơ Mi dih. Ih kiăng ngă khua ka dih ka anai mơ̆n, wơ̆t ană plơi pla ƀu thâo ih tơ lĕ ih ngă khua, wai lơi, wai Yuan anŭn. Wai rưng ih wai hă. Anŭn abih bang bruă, ka thâo krăn khua ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn rơkâo khăp pap abih bang. Rơkâo tơlơi čun hăng pơhiăp hăng tơlơi čang rơmang. Ñu iâu anai hy vọng. Ñu iâu tương lai và hy vọng. Ră ruai tơlơi čun anai ayŏng adơi.